manunungod dyan, sir, sa sabi mong manunungod sa budget. Bago ipasa ang budget tigdi sa Sangguniang Bayan, dapat ma-adapt kang Sangguniang Bayan itong LDIP. Itong LDIP, nagkaigwa na ng 2-day workshop para mas ma-adapt na mabilog na itong LDIP para isubmit na digdi sa Sangguniang Bayan for adoption. Once na na-adapt ang Sangguniang Bayan, itong LDIP ang masunod so annual investment plan. Kaya itong sa LDIP, so mga programa and program, duman sa LDIP, iyon ito ang babasihan kang AIP, Annual Investment Plan. Pagkatapos na maaprubahan itong Annual Investment Plan, saka na masunod itong budget kang LGU for 2023. Iyan tabi ang procedure. Opo. Now, sa ina po kita ning level, takan Biyernes naghururo na. Ano po ang assurance? Makukumplihan na tabi ito kagawad, itong process na ito tabi? Aram mo, sir, itong pag-uroron may kang Friday, also provincial director, itong in charge duman sa LDIP, nag-assure man siya, nangunya na week, nagpuunyo niya na Lunes, baka bago magabot ang Friday, may isagbenta digdi sa Sangguniang Bayan for siyempre pag-abot digdi, ilungon mi. Kaya basta-basta na kita ma-adapt kung nakasunod na sinda duman sa mga plans and programs, priorities, tanganing ma-adapt na kang Sangguniang Bayan.